Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali benda-benda berlumpur. Sepertinya mainan mobil-mobilan. Mari kita lihat teman-teman. Wow, sangat berlumpur. Oke teman-teman, kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Wow, di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Wadidaw. Lihat teman-teman. Sepertinya mobil polisi. Keren. Wow, mantul. Yang ini sepertinya motor. Wow, sangat kecil teman-teman. Kira-kira kendaraan apa ya teman-teman? Mantul. Wow, keren. Wow, yang ini sepertinya mobil konstruksi. Mantul. Wadidaw, yang ini kira-kira senapan apa ya teman-teman? Kita kumpulkan. Wow, sangat berlumpur. Wadidaw, sangat berlumpur teman-teman. Tebal sekali. Wow, yang ini sepertinya beko keruk. Mantul. Wow, ini sepertinya helikopter teman-teman. Wadidaw, ini yang terakhir. Wow, tebal sekali lumpurnya teman-teman. Wadidaw, benda-benda berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Di sini sudah ada air bersih. Saatnya kita bersihkan. Wow, yang ini kira-kira mobil apa ya teman-teman? Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil box. Keren. Kita kumpulkan. Wow, yang ini sangat panjang. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini kereta cepat. Mantul. Wow, yang ini kira-kira mobil apa ya teman-teman? Sangat berlumpur. Wow, lihat teman-teman. Yang ini mobil truk towing. Mantul. Tebal sekali lumpurnya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Yang ini tank baja militer. Keren. Wow, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini mobil truk tangki. Mantul. Kita kumpulkan. Wow. Yang ini sepertinya mobil konstruksi. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini eskavator beko keruk. Mantul. Wow, yang ini sangat panjang teman-teman. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini senapan shotgun. Mantul. Wow,
lihat teman-teman, lumpurnya sangat tebal. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil truk pemadam kebakaran. Widih, lihat teman-teman, yang ini motor balap. Oh no, it's red on red. Oh no, Yamanaka runs into the back of Garcia. Mantul, keren sekali ya teman-teman. Wow, ini sangat kecil teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini mobil truk tambang. Keren. Wow, yang ini sepertinya kereta. Kira-kira kereta apa ya teman-teman? Wow, lihat teman-teman, yang ini kereta api lokomotif. Mantul. Wow, yang ini sangat besar dan sangat berlumpur teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini truk militer membawa senjata. Mantul. Yang ini sepertinya helikopter. Wow, lihat teman-teman, yang ini helikopter polisi. Mantul, kita kumpulkan. Wow, yang ini sepertinya mobil polisi. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mobil polisi patwal. Yang biasa buat patroli. Keren. Wow, sangat berlumpur. Widih, lihat teman-teman, yang ini mobil bus Tayo. Keren. Sepertinya mobil konstruksi. Kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil bulldozer. Keren. Wow, yang ini motor cross. Mantul. Wow, sangat kecil. Kita bersihkan. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini helikopter poli. Mantap. Wow, yang ini sepertinya senapan teman-teman. Wow, lihat teman-teman, yang ini pistol mainan.
Mantul. Dus. Keren. Wow, ini yang terakhir teman-teman. Wadidaw, sangat berlumpur. Widih, lihat teman-teman. Yang ini mobil loader. Keren. Wow, mainannya sudah kita bersihkan semua teman-teman. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Terima kasih sudah menonton.